Un coup de dé, jamais, quand bien même lancé dans des circonstances éternelles, du fond d'un naufrage, soit que l'abîme blanchi étale furieux sous une inclinaison plane désespérément d'elle, la sienne par avance retombée d'un mal adressé le vol, et couvrant les jaillissements, coupant au ras les bonds, très à l'intérieur résume l'ombre enfouie dans la transparence par cette voile alternative, jusqu'adapter à l'envergure sa béante profondeur en tant que la coque d'un bâtiment, penché de l'un ou l'autre bord, le maître, hors d'anciens calculs, où la manœuvre, avec l'âge oublié, surgit inférent, jadis il empoignait la barre de cette conflagration à ses pieds, de l'horizon unanime que se prépare, s'agite et mêle au point qui l'étreindrait, comme on menace un destin élévant, le nombre unique qui ne peut pas en être un autre, esprit pour le lancer dans la tempête, en reployer l'âpre division et passer fier, hésite tout chenu cadavre par le bras écarté du secret qu'il détient, plutôt que de jouer en maniaque la partie au nom des flots, un envahit le chef coule en barbe soumise, naufrage cela directe l'homme, sans nef, n'importe, ou vaine, ancestralement, à n'ouvrir pas la main crispée, par-delà l'inutile tête, lègue en la disparition à quelqu'un ambigu, l'ultérieur démon, immémorial ayant de contrée nulle induit le vieillard vers cette conjonction suprême avec la probabilité, celui son ombre puérile caressé et poli et rendu et lavé, assoupli par les ondes et soustraites aux dures eaux perdues entre les ais, né d'un nez bas, la mer tentant par l'aïeul ou lui, contre la mer, une chance oiseuse, fiançailles, dont le voile d'illusion rejaillit leur hantise, ainsi que le fantôme d'un geste, chancellera, s'affalera, folie, n'abolira, comme si, une simple insinuation d'ironie enroulée à tout le silence ou précipitée, hurlée dans quelque proche tourbillon d'hilarité et d'horreur, voltige autour du gouffre, sans le joncher, ni fuir, et en berce le vierge indice, comme si, plume solitaire et perdue, sauf que la rencontre où les fleurs une toque de minuit et immobilise, au velours chiffonné par un esclaffement sombre, cette rigide blancheur dérisoire, en opposition au ciel, trop pour ne pas marquer exiguement quiconque, prince amer de l'écueil, sans coiffe comme de l'héroïque, irrésistible mais contenu par sa petite raison virile, en foudre, soucieux, expiatoire et pubère, muet, rire, que, si la lucide seigneuriale aigrette de vertige, au front invisible scintille, puis ombrage, une stature mignonne ténébreuse debout, en sa torsion de sirène, le temps de souffleter par d'impatientes squames ultimes bifurquées, un mystère, faux roc évaporé en brume, qui imposa une borne à l'infini. C'était, issue stellaire, le nombre. Exista-t-il autrement qu'hallucination éparse d'agonie? Commença-t-il et cessa-t-il, sourdant que niais et clos, quand apparut enfin, par quelque profusion répandue en rareté, se chiffra-t-il, évidence de la somme pour peu qu'une illuminât-il, ce serait pire, non davantage ni moins, mais autant indifféremment, le hasard, choix la plume rythmique suspend du sinistre s'ensevelir aux écumes originelles, naguère d'où sursauta leur délire, jusqu'à une cime flétrie en la neutralité identique du gouffre, rien de la mémorable crise où ce fut l'événement accompli en vue de tout résultat nul, humain n'aura eu lieu, une élévation ordinaire verse l'absence, que le lieu, inférieur clapotis, quelconque, comme pour disperser l'acte vide, abruptement,
qui sinon par son mensonge eût fondé la perdition dans ces parages du vague où toute réalité se dissout, excepté à l'altitude, peut-être aussi loin qu'un endroit fusionne avec au-delà. Or l'intérêt quant à lui signalé en général selon telle obliquité par telle déclivité de feu vers ce doit être le septentrion aussi nord, une constellation froide d'oubli et de désuétude, pas tant qu'elle n'énumère sur quelque surface vacante et supérieure le heurt successif, sidéralement, d'un conte total en formation, veillant, doutant, roulant, brillant et méditant, avant de s'arrêter à quelque point dernier qui le sacre, toute pensée émet un coup de dé.